mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon. Aldaw ni Mama Mary Tabi ha, Miyerkules ngunyan, da ikalingawan may Our Mother of Perpetual Help Novena, taod-taod, 5:15 live yan sa DCGB. Kami po giraray minarespitar sa lambang saro na nagantabay na miyembro kan sosyedad asin kan familia kasabay ang paglaom na yaon na po kita sa marhay na sitwasyon igwan ng resulta sumaghapon na pagpagal, paghinguha, pag-atubang kan mga responsibilidad, trabaho asin iba pa sa pagikan sa tuyang panarig asin padagos na pakimaherak sa amang Diyos. Sagkod na kitang alas 5, Bicol Target! Mantang kamo dyan nagmemerienda or naghanda na kan pamagihan. Imbitado mi kamo mag-iriba-iba kita sa paagikan pagbutwa nin informasyones. Katuwang si Chief Jimmy, Pading Jim, Pading Jomar, Kumpadring Al, Joshua Bino. Yaon man dyan ang mga interns from Bicol University. Si Henry Mata, Boy Mata sa Mobile and sa Muyang Mata sa Kalsada. Sa control technical, si Compadreng Nalbaldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Sa IT, si Jerome Nico Martinez. Sa production dyan si Sha Leron. Siyempre sa newsroom nag-arantabay, nagmamonitor, nagsusumada. Nanginot News Director Mardela, si Angel, si Jen, and si Jimos. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon! Diretso mo na kita kan bulos nin mga informasyones dyan sa luwas. May bit-bit na istorya ang samuyang chief reporter. Nasa linya si Kumpadreng Jimmy. Chief Jim, what's happening? Yes, salamat Tabi pa di maray na hapon sa mga parantabay. Makakahuron niya to si Kapitan Carolina Obnyala, taga-Upland Barangay ini kan ginubatan Palanas, arayo na barangay ini Tabi pa di. May problema na ang mga nasa Upland Barangays. May kinaraman digdi sa impact kaining init kan panahon. Dahil ta so mga pinatanom ni Congressman Fernando Didi Cabredo mga kamote. Dahil na pwedeng i-replant itong nakatanom, dahil na ninda ito hihiroon, tapag magsiserbi na sana itong similya sa mga masunod, tapag naguran, pwedeng talubo giraray. Pero kung kakaluton tapos i-replant, dahil na mawawaran sininin pananom, malalaya sa sobrang init kan panahon Tabi pa day. Okay. Ikadua, wala sinda din alternatibo ngunyan activity manungod sa pagtatanom. Tawara, grabe ang init, nagbabaratak na ang daga, magin sa mga source o tubig, ninda, naghuhurubas na. Yaw nigdi si Kapitana Obnyala, Carolina Obnyala, kan Barangay Palanas. Kap, good afternoon, si Pio po sa angkor sa DCGB. Hello sir, good afternoon. Yes, Diyos marhay na hapon Tabi Kap, na-describe na ni Chief Reporter sa samuyang kumpadre, na-describe niya na sa sitwasyon dyan Tabi nindukan pananom. Ano po ang sa indong alternatibo iplano kaiyan tanganing magkaigwa kisyeranin sa madalian solusyon Tabi? Go ahead. Sir, sa kaya sa barangay ko, man Tabi sir, buhay na burabod. Kaya ang susong pa mga pag-inom nung tao dito is jetmatic.
Kaya lang, dahil sa grabing init, ayun na po mga gitmatic na kahit nasa tubig, paubas na. Mm-mm. Kaya siguro, kung matawagan ko si Kong Didi, magagada ko sa niya kung ano barangan ni katabang niya sa Samon, sa Kabubuldan. Ay, Hindi nga kami sabi sir replant nung kamote. Kakong gugaraban na tunog pananam, tibad kong pag-transfer, malaya man sa pag-transfer, wala na kami kukuan sa susunod. iyo tabi nai-explicar na yung kasubago sa primerong kamtang ni kumpadreng Jimmy. Ngunyan tabi, pati palan sa mga dipwel, sa mga lagumba, na pigya na mga yaon diyan gura no na po ka diit ang minaluwas na tubig kumparakan so medyo marayrahay paan na klima ang panahon tatabi. Ngunyan po sir, sabi nung duman, mga tulong tagsadiri kan gitmatic na pinatugdo ko duman, kuminsada nakakakuha sinda ning 4 na balde, pag udto na, tulo na lang. Kaya sa salog na sinda maralaba. Oh, okay. Ngunyan, perang semana na tabi, naarog ka ng sitwasyon dyan sa indong barangay. Kasi pigdadangog ko, so description ni Chief Jimmy Kasubago, ni kumpadring Jimmy, and then so sa imong ipigdadagdag ngunyan, bako lang so pananom, kundi so oral daw ng pagbuhay-buhay nindo sa barangay na apektado por dahil sa araw ka na kamugtakan tabi kapitan. Pira ng semana o aldaw yan araw ka ng eksistidong sitwasyon? Maapat na simana na tabi, sir. Gutbut sabihon masarong bulan na. Iyo po, kuminsan baga, nauran man, madali man lang. Kulang sa uran. Madalion. Iyo po. Oh, okay. Mauran bagbanggi, tapos mga alas 9 mainit na, abas na. Ay, Day sus. na. Oho. Marana sa daga. Nyan. Papaano ang tubig inumon dyan sa indong barangay tabi? An inumon po mi duman dahil dahil kaming buhay na burabod, sa gitmatic lang. Gitmatic lang kapag kukuha na ng mga tao. Mm-hmm. Igwa po mambo, gitmatic na medyo sufficiente sa tubig. So medyo arani sa sapa. Oho. So hararayo, medyo diit na. Oh. Ano ang... Nga ni sir sa sentro Canpalanas, so sarong gitmatic duman, dito no nadaan tubig, sabi kan mga tao ko duman. Nako. Saro na lang ang medyo marayrahay pa. O di, ano ang sistema? Naglilinya-linya na sina sa nagkakapira na sa ng jetmatic na yan na igwa pa manin diit na nagluluwas na tubig? Ayaw pa. Ay, Diit na lang. Ko. Jesus, ano? Kaya kung mahaloy pa po ang tag-init, grabe ang magiging problema mi. Oy, oho. Igwa kang pigtataram tabi kapitan na sapa na nakukuhaanan maning tubig. Gura anong distansya ka ito dyan sa mga residentes nindo tabi? Pero gura ano kaharayo? Mga 20 to 30 meters po. 30 metros man. Pero sakrifisyadong marhay tabi kapitan ano? Ayaw po. Oho, itong tubig sapa na nakukuhaan, ano sa hiling nindo, pwedeng inumon ang tubig duman na dahil paagyon sa pagpakalaakaga or ano tabi? Ay, dahil man po pwede inumon, sir. Dahil yun. nagpapakarigusan ito kan Carabao. Yan. Oho, Kaya sa iyo. burabod Oho. halimbawa, may burabod ito na minaluwas, Oho. nabako man actually hali sa sapa. Oho. Oh, ito ang Yan. pwedeng inumon. Yan. Iyo, tayo, Ayun po. nagkakawat sa isip ko na tiba ditong sapa, pwede, dahil pa lang talaga mapupwede. Hindi po. Oh, yan talagang dipisil ang sitwasyon na tabi ano. Yo So, apektado sa pagbuhay, Buda, so pigkukuhaan ng hanap buhay sa pagtanom. Iya po. Yan. Naku, sus Mario Josep naman. An kunyan dyan, an sa imong mga residentes tabi, Kapitan, ano ang mayor na pinagkukuhaan ng hanap buhay? Sa pagtatanong po, tapos sa kupra, Oh. ito man lang. So sa pagkaon ninda, itong sa kabasan. Dahil man siguro makakariplan so duman sa sityo ko lalo, maski duman pa sa ibang area,
dahil puro kwen ito, salod sa uran. Iyo. Mhm. Kaya dahil sinda makaka-replant, pwedeng mag-suffer kami kay pagtios. Ay, Maray. nako. Pagtios na maray ang pigtatakutan. Kapitan Tabi, igwa kaning ideya kung ang barangay pwede man magdeklara ning estado de kalamidad. Pwede siguro, sir, pero pag hilingon ko pa kung talagang ma-declare po kami. Pag-aadala nindo kan konseho ang sitwasyon. Iyo po. Iyo ta. Igwa ka mo ning puder kan kapitan eh. Igwa ka mong puder kan kapitan na makapagdeklara na ning estado de kalamidad. Iyo po. Yun, oho. Epo. Nako, dipisil pala ang pagbuhay na dyan sa Indo, ano? Sarong bulan ng arog ka yan ang kunyan. Sabi nagbabaratak na su mga daga dyan. Iyo po. Pati itong mga kabasa ng sahod sa uran. Uy, So, nako. so iba nga ni, pwedeng dain ng anihon. Dahil kung dain na mag-uran talaga, dahil pa man nagbuburo nga sa kuya ninda. Tapos, so ibang nagbunga, napirita na mahinog bagang alanganin. Oh, so inog sa pirit. Iyo po, iyo po. Garo kinalburo. Iyo po. Ay, sus Mariosep na sitwasyon andyan sa Indo sa Palanas. Iyo po. Ano ang kunyan? Ipapaabot ninyo ni kay Congressman Didi? Iyo po. Okay, sige tabi. O di sige tabi, Kapitan, kung nigo ka pang Okay. gustong idagdag na may pagkakataong ka, go ahead tabi. Siguro, nadadangog man po ini kan mas ginigob. Diba, patawang kaming assistance, lalo na pag-abot kan ning Marso, bad magtaw man lang dyan ng food assistance sa barangay ko. Nako, iyo nga ni malaog pa sana, soberano, Iyo po. susamer, malaog pa Iyo sana. po. Pero kamo dyan, sa rong bulan ng mamara. Iyo po. Ay, sus ko tabi. O sige tabi, Kapitan, salamat din maray sa oras. Thank you, sir. Okay, mahapot ako pahabol tabi pa de. Tadig di sa sentro, mati tanan pamakalon ka mga mahal. Poon sa bagas. Mga gulayon, okay, sa bulod. An bagas, gura no, tadig di baga nagdadalaga na sa line of 6 ang presyo. Sa bulod, kapitan, pira na ang dalagang ka presyo kan bagas. Ikaya pa man bakalon kan mga taga-barangay? Ikaya pa man po. Oo. Bali, duman, kuminsan, nasa 65 na ang kilo. Siyempre tubo na. So, marayon, so talagang magayon man, 70 da. Matindi na, no? Marayray ko ta na kung niguanin tanom na makakaluton. Di wala man kakaluton. Tayo, riyo nag-aaral nga ni ralaya so mga pananom nindo. O yan. Thank you. Okay, so yan tabi pa de. Thank you so much si Kapitana Carolina Obnyala kan Barangay Palanas. Yan tabi pa de. Sige. Ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, Chief Jim, sa istorya hali dyan sa Palanas, sa Ginubatan. Yugod mo ang kumpadreng Nald, iguananin barangay digdi sa Albay na nakakamati nanin tagmarang todo. Inda ko sana kung pwede nang gamito niya to ang terminolohiyang drought. Daan nakakapag-determinar ka yan basado sa indang assessment iyo ang mga climatologists. Pati ang pag-asa, budaan mga nasa disaster. Pero ang sabi ni Kapitana, sarong bulan na sinda naarog ka ng sitwasyon, baratak na andaga, sa indang mga jetmatic, kumbaga nagtitingok-tingok na. O, igwa man yung makukuha na sapa, ako pigay mahinar ko sapa, medyo malinig ito palan, bakong malinig ito. May papaano man. Ay nako. So sa indang kunyan-ngunyan, so sa indang mga pananom, hinog sa pirit na kinua, and daiman nin masunod na planting dahil sila makaka tanom nin panibagong batch, kumbaga planting crop, makakakuning panibagong pagtanom, tayo na nga niyan, dai pa nga ni naglalaog sumarso, Abril, Mayo, yun na ang sitwasyon duman sa Sainda. Kaya sabi ni Kapitana, pag-aadalan kung mapopwede na ikonsiderar na magdeklara na sa barangay nin estado de kalamidad. Although, ini pong kuan,
Ang sabi kan Pag-asa, suel ninyo kumpadring Nald, nasa ikakuha na kita ultimong kabtang na kan El Nino, patapos na nga ni. Kaya lang su efekto, mamamatean pa. Yan. O, siyang po tabi ha. Enot mo ng bungkaras, ta ininota si kumpadring Jimmy, ta na may interview. Igwa kitang sarong istorya pang dakula, digdi po sa Legazpi. Nahihiling mo kumpadring Nald iyan na People's Park. Yan. Ang People's Park baga, pagtuturubuan na nin awot, dugita na. Pinagbudgetan iyan kan gobyerno, sa kamautan na mapakinabangan kan tawo. So ako Bicol ang nakakonsigir kaan. Pagkatapos, ipinag-turnover sa probinsya. Ngunyan, kaya arog ka ng estado kaan tabi, na, o yung baga, pigtuturuban ning awot, nagtuturuklap na sa pintura, maati na. Dahil masabutan, dahil nagtatrabaho, inakusar pa no kan siyudad, su probinsya, buda su kunyan, buda su DPWH 2nd District Engineering Office. Taan proyektong iyan, kunta na, ituturn over sa lokal na gobyerno kan Legazpi. Aramta naman sa namagapadingnal, so nangyari sa politika, buda iba pang mga alingas kasasabi na may nagharagad ni na porsyento or what, mga aligasyones, ipinagrender kwenta lugod, kana konsigiran ng pundo, ipinatrabaho sa provincial government, pinaagiman sa DPWH 2nd District Engineering Office. Nagsulpot sa political situation digdi sa Albay, pati sa Legazpi, inakusar kan city government, pinagsampanin kaso, sagkod na iyan, pinjin tilugod sa trabaho padingnal. Inakusar kan city government. Ngunyan, ang nagdagog kang kaso is branch 3 digdi sa Satuya sa Legazpi. Hain yun yung record na pinaabot sa Sato. Hilingon tabo na hanapon ko. Nyam. Yung Municipal Trial Court in Cities, branch 3 ini kan Legazpi. The city government of Legazpi, represented by Mayor Carmen Geraldine Bill Rosal, plaintiff, civil case number 5872-23, forcible entry with prayer for a writ of preliminary injunction and or temporary restraining order. But sabihon, sinangatan kaso, forcible entry nga ya. And naghahagad ang city government, temporary restraining order o preliminary injunction, pumundo pagtrabaho. Kaya yung baga, pundo sa trabaho, tamay kaso. Versus the provincial government of Albay, herein represented by Governor Edsel Greco A.B. Lagman, the Department of Public Works and Highways, Albay 2nd Engineering District bilang defendants. Desisyon, yan. Sabi digdi, basahon ta in portion, plaintiff, the city government of Legazpi, open parenthesis, city of Legazpi, close parenthesis, herein represented by Mayor Geraldine B. Rosal, open parenthesis, Mayor Rosal, close parenthesis, kama, sus, the provincial government of Albay. Pigakusar nga sa provincial government of Albay, open parenthesis, PGA, close parenthesis, kama, the Department of Public Works and Highways, and sa kontraktor, ining Gimilius Builders and General Supply, for forcible entry and 6 to oust. Umaling ka mo dyan, provincial government of Albay. Sa sarong parsela ng daga, ayun na namubugtakan mo yan kang People's Park, dyan sa Puro. Namin na kumpuesto yan in 10,458 square meters. Yan. And isurrender nga nindo ang possession kandaga sa city government of Legazpi pati na sa mga improvements dyan. Yan. Sabi digdi, the city of Legazpi contends
to be in prior possession. Kami ngaya, anigo kaanin na enot na pagkakapot sa parselang aning daga, diyan sa Puro, Legazpi City, na iyon na nga iyan, kung pwesto ka na unang bitantang kadakulaan, 10,458 square meters. Yan. Covered by tax declaration under the name of plaintiff as administrative for benefits. Ngunyan, pinag-akusar ito kan Legazpi, tayo na nga enforceable entry. And sabi, sa muya ngaya yan, and kaipuhan ngaya dyan, igo kaming plano dyan na ibugtak, mga restaurant, souvenir shops, turo-turo, museum, daragsaan in Legazpi. Yan. And pagkatapos, iyan ngaya, nasa laog na kan sa muyang medium-term public investment program para sa siyudad ng Legazpi for 2019, 2020, and 2021. So, igwa na ning nainot na ka na hururo na magtrabaho. O ngunyan, sa madaling sabi, inakusar, nagdangog sa korte kan mag-inibong dalado. Susugpo sa lay prosedimento kan sa tuyang judicial process. Ang desisyon kang korte, tabi, dinismiss ang kaso. Taday po, nin sustansya. Yan. Sabi digdi, basahon taan porsyon kan dispositive portion. Wherefore, premises considered, the instant complaint is hereby dismissed for failure of plaintiff to establish a cause of action for forcible entry against herein defendants. Daida na kapag pahiling ning supisyenteng ebidensya o supisyenteng rason, cause of action, tanganing suportaran itong supig-akusar kan City Government of Legazpi na forcible entry. Yan. So ordered February 22, 2024 o kanakalis ining Huwebes kanan ni kaging simana 2024, Legazpi City, Philippines, Permado Jason H. Restubog, presiding judge. So yan tabi ha. Sana makadiretso naan kuanaan proyekto takon hilingon mo kundi ikutaanan inulang kan mga kaso-kasong haloy na kutaanang napapakinabagan magayon ang sitwasyon na andyan. Nagkaso, napindyente sa trabaho, subsequently, dinismiss kan korte. Taday nakapagpahiling ning sufisyenteng rason. Tangani ngayang makumbinsir ang korte na ining forcible abduction na pinag-akusar nindo sa mga defendants, mapatunayan. Wara ngayang cause of action. Daing sabor, kumbaga. Yan po tabi ha, kaya sana madiretso na iyan na proyektong sa aga tibaan makahurot ta kakaini tasinda nakakaisi we go duman sa mga persona we are not political or what kundi si sayang hapoton ta so nakasabot kan istoryang iyan. O sa aga si Executive Director former Congressman Abogado Pido Garbin Jr. kanako Bicol ang hahapoton ta kaan tayo nakakasabot kan istorya bakong sa politika o kung ano pa man kung ano sa sitwasyon kan kaso nga o tanganing abay pa daw sana po diretso ng trabaho pakinabangan ta na lamang iyan na People's Park na yan ha sige dismiss na po kan korte an isinaangat na kaso sana po dahil na ning makaulang legal kaan tanganing diretso na ang patrabaho ha sige. Anong advice mo padignal ta medyo alanganin kita? O sige, kumpadreng Jomar, ma-time check muna kita pagkatapos ikan masunod pakalis pa ka nagkaperang hanap buhay, oras Pilipinas, sakto, 4:30. An oras hatod sa Indokal. Tanduay, Ram, 5 years. Tibay ng loob. Tibay, Tanduay. Liver Aid Silimarine Capsule.
Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Nor, pag Friday na, Mongo time na with pork cut. May sarap ng 1 kilong pork in just 1 cube. Generica Drugstore. Damang-dama pag ginhawang Generica para sa ginhawang damang-dama mo. Visit your nearest Generica Drugstore. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim Kilab, meron pa ba? Asim Kilab ng pamilya. Asim Kilab, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Saan ka dadalhin ng tibay ng loob? Sa libo-libong parangal? Sa puso ng bawat Pilipino. Sa mahigit 165 years ng husay na kinilala sa buong mundo. Yan ang Tanduay, world's #1 rum. Drink responsibly. Para sa tibay na magtutulak sa'yo, Tibay Tanduay. Drink responsibly. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, wag wasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak. Sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala. Inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama. Lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer, ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Pag na-shoot ko ining behind the back habang nakakadena sa auto, 60 million pesos ko ha. Game. Sa Bingo Plus, piso mo pwedeng maging 60 million pesos. Download na ni Bingo Plus app. Keep it fun. Game responsibly. Download na ng Bingo Plus app, now in App Store or Google Play. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige. Diretso kita kan istorya asin programa. Kumpadreng Jomar, thanks for waiting. Good afternoon. Salamat pa rin, Pio. Good afternoon sa mga paraantabay. Sa dagdag na bareta, dai na mataonin autorisasyon na maglaog ang lokal na gobyerno kan Bakakay sa Memorandum of Agreement sa DOLE o sa mga ahensya kan gobyerno o maging sa isay paman na may mga programang ilalaog sa Bakakay na manungod sa pagtaonin na mga benepisyo araw kan tupad o GIP, Government Internship Program na dae makahurong kan sanggunian bayan ang mismong representante kan ahensya kan gobyerno. Ini padean na pagka-oruyunan sa ginibong regular na sesyon kan sanggunian bayan sa rason na
gusto kan sanggunian Oho. na masabutan kung ano ang sistema kan implementasyon kan mga programang iyan na ihatod sa Bakakay arog kan tupad o kaya government internship program. Ini matapos na kasudma maghagad na nin-autorisasyon na lokal na gobyerno o sa sanggunian bayan andole na magkaiguanin MOA sa lokal na gobyerno para sa implementasyon kan GIP o Government Internship Program asin saro pa man na MOA giraray bilang continuation o pagpapadagos o renewal kang enot ng MOA may connection sa implementasyon kan tupad. Sinabi ni Municipal Councilor Noli Alparse na day maninda sabot ang implementasyon kan mga ini. Basta sana matausin da kimowa, day nanindaram kung paanong pagi ni pig implementar. Oho. Sarong ehemplo digdi, mismong si Kagawad Alparse napasubo. Na paano? Kanakalihis na implementasyon kan tupad, matapos na tawan siya nin 20 sa nangani ngayang islat. 20 islat. Pinili ko na ngayon so pinakapobriho nung duman niya sa muyang lugar. Iyo. Para maka-avail kan tupad. Mahala na, pasupog baga ngaya ko dahil managabot sa tupad. Hindi natupad. Hindi natupad yung tupad. Yung tupad. Sos Mario. Pero so iba, may alokasyon na sang gatos na tupad. Natupad lugod sa iba. Oo. May basihan si Konsyal Alparse. Sige. 20 na sa nangani. Ngayon tinao sa kuya, to pati ngayon susarong beneficiaryong napili kong pinakatiuso na. Uminutang na pati sa ngayang kwarta. Takay po ng pambayad sa eskwela. Narimati lugod. Isus Tapos, ko. hindi man, ano pa manghihampang ko sa mga yan? Tapos, ngayon mataon na naman nga kitang, autorisasyon sa MOA na dahil tasabot kung paano yung pigigiribo. Yan. Dapat ngaya, ang sunod na magiging sistema ni Dapading Pio, iimbitaran ninda, halimbawa representante kan Dole, o kung si man ang focal person kan mga programang iyan, na ipaliwanag nin maray sa sanggunian ang sistema kan implementasyon. Yan. Tanga di nasabot miyan ngaya, sabot mi man, kung nagkakaborolya, siguro kaming ikapaliwanag sa tao. Totoo, taan nakafrentera na duman, si Kagawad Noli. Duman sa pinaglista niya man, kahirak man na, sabi na nga ni, pinaasa, ngunit hindi pinagtadhana. O ni si Kagawad Father Noli Alparse. Sige daw. I was given 20 slots for 2 months. Nag-arasas ako at pinarawang ko mga pobrehon. In fact, saro, nag-utang sa ko sa iyang akin. Nag-aaral sa San Jose Community College from Sogod. So, nakulaon sa kaugmahan ng Mr. Chair, may honorable colleagues na natawang ko kantupad. It never materialized. Ako sa napasupog ako na iran ako sa iya katigasahan niya na mother pambayad niya kay kuryente kinilaya na makukuha ako sa masas maarog ka ini. Makayura ko na magpakasa kita. So, I'd like to make a formal motion that before we grant any memorandum of agreement allowing the local chief executive to enter into an agreement for GIP, TUPAD, whatever that will give monetary or material benefits to the people of Bakakay. Karong taon na ini. So the motion I'm asking is to request for the presence of whoever is requesting for a MOA so that we can clarify things before we issue anything. Si Municipal Councilor Yan. Father Noli Alparse. Oy, naku, may punto. Very valid. Kunyan, an clamar, asin kunyan na an concern ni Kagawad Padre Noli na Alparse. Opo. Anas managuyon sa mga miyembro kan sanggunian. Dapat lang. Tasindaman, gusto man ninda na kumbaga ignorante kung ano ang mga pasistema kan mga arog kaya ng mga programa na minaarabot sa banwaan kan Bakakay. Dapat lang. Uto, hindi, napaano daw ito so ilinistaman ko ta ni Padre Noli, ni Kagawad.
ano daw Wala na ba nangyari? Hindi natupad. Hindi ba siya hindi ako nakaisi na basta ngayon, wala man. Marauton pati pag nagugun, Padre, sinungaling ka. Ako na si Magaso, nag-utik ka, Padre. Ay, maray na hapon tabi, Padre, kagawad noli. Apo doon ka kaso mga tinugaan mo. Kaya, phone ko niyan, dahil na pwede basta-basta magtawag kita kay Mua. Yan. Ipaliwanag na nila kung paano ang sistema kan. Totoo. Araw ka ngayon nangyayari na, papasubo kita. Gini mo panindong sinungaling si Kumpadre. Si Padre. Ay, naku, sige. Yan pa din, dagdag na wareta, Jomar BND, CGB. Thank you so much, Kumpadre nga Jomar, hali dyan sa Bakakay. Tama ito si Padre Nole na kagawad. Paano man ito, Jesus, bata, sinibot man si kagawad Padre Nole. Naglista ka sa mga kunyan niya. Talagang pinili na kapable na matawan kan tupad. Pagkatapos nga, Sus Mario, paano ka masabi kan, Padre, nagdaguti ka, Padre. Ay, sus ko. Kahirak man ka ito. Bata, minutang pa, may nagutang na sa iyat, igwa ng igagarantiya nga ni. Itong susatupad. Ay, nako. Tama yan na lakdang ni Padre Konsehal Noli Alparze dyan sa Bakakay. Isihon ang mga kung igwa ni nalalaugan na araw ka na mga transaksyones na mataonin tabang, benepisya ining monetary or otherwise, makaisi lamang ang sanggunian. Ang aniigwa man sindang ika-explicar sa mga konstituentes. Araw ka ito, nung i-explicar ni Padre Noli, ni kagawad Noli, duman sa iyang mga tinugaan, kahirak man tabi, ha? Ege. Joshua na sa linya. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, Sir Pio. Good afternoon. Good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya itong istorya, palaisipan kung anong klaseng relasyon ang nabibilog ko niyan sa tao, Sir Pio, kan mga drakulang politiko sa lawas kan Albay, asin kan mga ilihido man na official digdi sa sutuyang probinsya, partikular naman sa Daraga, Albay. Ngunyan bagang aldaw tabi, Sir Pio, katakod kan kag sa festival igwanin sarong dakulang aktibidad ining pasalinggaya sa Daraga. Iyo. Pasalinggaya, Sir Pio, trademark ni Governor Boboy Hamor kan Sorsogon. Partnership man digdi sa Daraga Albay sa panginot man ni Mayor Awin Baldo. Halis umano sa sponsorship ni Governor Hamor, may papremyong brand yung Toyota Wigo, mga motor, mga appliances sa harong. Kaya siyempre napapaisip siya Pio ang nagkakaperaman. Ano ang posibleng relasyon na pwedeng mabilog entry kanduwang nasabi ng opisyal. Kadaiman basta-basta siyempre ngaya na malaog sa Daraga asin mapapremyo ng darakulang kantidad. Ta, primero out of jurisdiction na bako naman na Sorsogon. Pero salamat araw ka napapasalinggaya ang mga yaon dyan. Kaya pero sa ibang mga medyo naiintriga. Ibaga, hindi. Yan. May motor, may auto ade. May Wigo mo na Honda TMX. Iyo. Kaya observation lang Sir Pio kat iba, pero sa iba talagang maugmaman. In fact, nagpila man so iba duman sa Duterte Highway. Kundi siyempre trimming may duwang pandok, may naugma, may ibang medyo na intriga. Iyo. Alright, tabi Sir Pio, yan ang dagdag na istorya. Halik sa lawas, Joshua Bina, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Makonselo ba ining sa tuyang kung pag-isipon kumpadre nga kaito baga nagpaparareklamo kita kang brown out kan apek, ito oras lang kung nagkapira. 20 oras brown out aleko. Aber ay nako. Si Kumpadre Ngal sa rupang report bago kita magtapos ganyan na Miyerkules. Kumpadre Ngal, Diyos marahay na hapon man. Yes, marahay na hapon. Pwede si Sawa na
Ang mga residente magparamasid-masid kan mga taga DPWH Oo. na taon-taon na sanang kasusukol kan tinampo na naman pig-implementar kung ano ang sendang mga plano. Sigang surukol. Kada first quarter kan taon, sige ang surukol. Sige ang saray. Unya naman Sige ang kururit. Sige ang kururit. Tapos bugtak kinomero dyan sa tahaw kan tinampo. O nakatangod sa lugar ko, number 700. Siguro pang 700 na kilometro yun eh. Diyan na sa Pulike. Kaabot na dyan sa Pulike. 700 kilometers kayo din eh. Sinurat na naman Kasubago. Si sawa na ang mga tawag para iling-iling. Taon-taon na sa nang sukol. Ambi, napuli na suludan. Sa bagay, kan sarang bulan baga, nagpapod naman kimiting so DPWH Regional Office. Iyo. So mga staff ninda, ta advance information na iwaway dining na ini. Iyo. Puliki na ini. Puliki. Pondo man sa Lamba. Oo. Ang iwaway din ng kumpadring Al, iyan na po sa kanto baga itong so tinampo namin na pasiring sa sentro kan Maslog. Iyan na patuo ka kung halik kadig sa Albay District. Iyan na tinampo ng iwaway dining. Iya tabi pa de. Pero mapon duman sa sitio ano nang. Sa ano nang kan humapon? Taduman so minundo so way dining hali sa Mariawa. Uyo. Duman naman pupunan pasisiring sa Lamba. Lamba tapos lusot na dyan sa Pulike. Inian mainot. Ang Pulikin mainot. Sabi nasa 700 inalingawan ko. So, gari 1.6 kilometers ito. So, first phase kan widening na ni. Ayan. Widening na dahil ni. Pero, mapapod grare meeting. So, legal team ninda. Iyo. Para mag-ururo na kung piraan barayadan. Pero itong kaling pasiring sa sentro kan Maslog, day pa ning plano ano? Day pa. Second phase yata ito. Second phase ito. Iyan go ng mga arterial roads. Aha. Di agihan iyan so diyan sa may Hacienda Armario. Matitipakan. Matitipakan. So kabatagan. So mga dari daw kung batag pa di kunugwa. Ay gwa, may problema. Sige, saba. So natural na hinog. Hinog o so ilaw? So pahinugon sa nabaga, nasaba sa rong konsan na. Pakron. Pwede baga. Sige, ito yung problema. Okay. Itaba, tagatulos kay Batag. Ito yung problema yan. Anyway, yan pa de. Si Sawa na kaya, taon-taon na sa nangayang surukol. Kung waway diningon, di waway diningon na lagod. Pag waway dining kon pa yan, kumpadre, medyo igwa ka mo dyan ng inconvenience siya pag nag-waway dining dyan. Sigurado yan. Pero ready naman kami. Anyway, pa ko sa nadigdig, kundi sa iba pang lugar, yan ang sitwasyon na taon-taon, kada first quarter, sigan surukol ang mga taga DPWH. Pero lilang kag nalugod kan bigasabing widening, kay palugod yung widening, talagang biyo pa, para man na konsen ang boundary kan widening na yan. Magkakudal naman kita kiariglado. Ano yung mahabatan? Mahabatan si Manok. Okay, sige. Anyway, pati yung mga informasyon, digdig giraray, Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa pangaran kan bilog na puwersa. Salamat man ka sa idong paghinanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Diglisa na sa DCGB. Ansay nung kadamay. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Genex for kids.